Kwiin e. Kwiin e. Kwiin e. Bwe jen jeḷā, jeḷā. Ña ba koṃij, meñe baj kōmjeañ eo, eo enaaj mour tok. Enaaj jeḷā. Jerata eo ej itok, enaaj jab kōjparok ṃan jerbal. Kautiej ṃan jerbal. Eḷap aō kōnono kōn ṃan jerbal. Kapeel eo an juon baaṃle ej waḷọk ioon juon baaṃle. Ejjab kōn men in kapeel an bar jab ilo. Kapeel eo an ṇa kōn ṃan kein. Kaorōk ṃan kein. Ij kajjitōk ioon ṃan kein. Kaorōk. Ak ij kajjitōk ioon Jemem. Ak kōṃṃan ṃōñā ko reḷap. Im aetok aer im ba, Eṃṃool, eṃṃool, ilo jako Ilo ña iar lo bwe ear juon armej in jeḷā iien eo an. Aolep iien ṃōñā eo an, ejjeḷọk juon in ej Rainin im ṃaanḷọk in, juon likao aolepen micro in iuṃwin Libai. Aolep jokwe kōṃro jeḷā, jekdọọn juon aikuj jekdọọn, ḷōmṇak, ḷōmṇak. Kōṃro ej itok ilo wa ko, ej juon armej eo tebōl, ekar tōl im ej lale. Jenaaj āinwōt kōn wāween ko. Jabōn Kōnnaan an rūtto ro, raan in juon raan. Ṃool. Lukkuun meñe in naan in, raan in ad wōj ilo raan in. Ak ewōr iien ña ij bar naan in, ilo etke ilo iien in mej wōt jej jeḷā kajjien. Etke jej jeḷā kajjien ilo iien in ad wōj ilo. Jekdọọn ṃōñā jidik ko ad, ak ṃōñā ko reḷap. Jekdọọn iien ko mej, wōt iien reḷap, reḷap ṃōñā. Etke jej jeḷā ilo iien doon, kabuñ naan in, raan in ilo, raan in ilo. Ij kaṃṃoolol kōn ṃanit in aō. Kaṃṃoolol aolepen jeḷā kajjien ḷōmṇak. Ba ṃōk in an, Saiwan, Saiwan. Ikōṇaan kaṃṃoolol Baibōḷ in ej kaḷoor ke eṃṃaan ro rej ioon kōrā enaaj juon ṃanit in tok. kōn an Josiah. Deuteronomy 18 in 1 kōn ak ewōr kōṃṃan ro an aolep ro aṃ pād ilo community eo aṃ. Kaṃṃoolol Anij kōn ilo ren jeḷā ro jikuuḷ, ilo ren jeḷā ro jijet, ilo